Assalamualaikum guys, kali ini aku akan berbagi tips bagaimana cara meredakan batuk ya. Di sini ada lemon separuh, kemudian ini ada kecap bawang, kemudian ini ada air hangat. Jadi kita kasih di sini kecapnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku lihat biasanya kan madu, jadi aku nggak punya madu, aku nemuin kecap, aku coba pakai kecap, tapi alhamdulillah reda guys. Nah, terus kita cobain gini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku makan sama kulitnya gini. Harus diminum air hangat. Gini ya. Dimakan hingga habis ya guys, hingga selesai. Insya Allah batuknya sembuh. Oke, terima kasih.